Siti Hikmatul Fauzia dengan NIM 2410507. Saya Ananda Auliana Ziha dengan NIM 241105015. Saya Revina Davitasari dengan NIM 241105024. Saya Sali Amala Fitla dengan NIM 241105023. Di sini kami akan menjelaskan apa ya? Ya betul. Sini kami akan menjelaskan tentang apa ya? Kelas terapi awan. Batu adalah respon eksplosif dari ekspirasi pada proses pernafasan yang berfungsi untuk melindungi paru-paru dari aspirasi dan meningkatkan gerakan sekresi saluran nafas menuju mulut. Batuk merupakan refleks penting dalam melindungi dan membersihkan saluran nafas. Stimulus yang dapat menimbulkan batuk beragam. Adanya partikel yang terhirup, mukus atau dahak berlebih pada saluran nafas, radang hingga benda asing pada saluran nafas. Penyebab batuk dapat ditimbulkan oleh berbagai sebab, misalnya rangsangan selaput lendir saluran nafas dan radang pada saluran nafas. Batuk juga disebabkan oleh bau-bauan, debu, gas, dan perubahan suhu yang mendadak ataupun juga merupakan manifestasi klinis dari penyakit infeksi tuberkulosis paru-paru, asma, ataupun kanker paru-paru. Gejala batuk bisa bervariasi tergantung pada penyebabnya, tetapi beberapa gejala umum yang menyertai batuk antara lain batuk kering, tidak berdahak. Batuk yang tidak mengeluarkan dahak seringkali disebabkan oleh iritasi atau infeksi saluran pernafasan atas. Batuk berdahak, produksi lendir. Batuk yang mengeluarkan dahak atau lendir biasanya disebabkan oleh infeksi saluran pernafasan seperti pilek, bronkitis, atau pneumonia. Nyeri tenggorokan. Tenggorokan yang terasa sakit atau gatal akibat batuk yang terus-menerus. Sesak nafas. Kesulitan bernafas yang bisa terjadi pada batuk yang lebih parah atau jika ada infeksi paru-paru. Demam. Peningkatan suhu tubuh yang sering menyertai batuk akibat infeksi seperti flu atau pneumonia. Lendir berwarna. Lendir yang berwarna kuning, hijau, atau berdarah dapat menunjukkan infeksi bakteri atau virus. Wheezing atau mengi. Bunyi nafas yang berbunyi seperti siulan yang sering muncul pada batuk yang disebabkan oleh asma atau bronkitis. Terapi. Untuk mengatasi batuk berdahak dapat menggunakan obat ambroxol, asetin, dan lain-lain. Kemudian untuk batuk kering dapat menggunakan longatin, kodein, dan lain-lain. Di sini saya akan menjelaskan tentang obat asetin untuk batuk berdahak. Yang pertama, obat ini diproduksi di PT Sanbe. Lalu yang kedua, untuk penyakit mukolitik, paru akut dan kronik dengan lendir kental seperti bronkitis akut, bronkitis kronik dan akut berulang, emfisema paru, mukoviscidosis, dan bronkietas. Lalu yang ketiga, untuk dosis anak kurang dari 6 tahun, 1 kapsul 3 kali sehari. Lalu untuk anak 6-14 tahun 1 kapsul 2 kali sehari. Lalu untuk dosis dewasa dan anak-anak yang di atas 14 tahun 1 kapsul 2-3 kali sehari. Lalu yang keempat, pemakaian obat diminum sesudah makan. Lalu yang kelima, kontraindikasi hipersensitivitas. Lalu yang keenam, untuk peringatan, pantau pasien dengan asma selama pengobatan. Hentikan penggunaan jika ada tanda-tanda bronkospasme. Berikan setelah makan pada pasien dengan riwayat gastritis. Pastikan asupan cairan yang cukup. Kehamilan dan laktasi tidak direkomendasikan pada anak kurang dari 6 tahun. Lalu yang ketujuh, untuk efek sampingnya, yang pertama yaitu stomatis, pusing, telinga berdenging, reaksi alergi misalnya gatal, lalu urtikaria, erupsi kulit, kesulitan bernafas, detak jantung cepat, penurunan tekanan darah, dan juga pendarahan. Lalu yang kedelapan, interaksinya, yaitu pemberian bersama dengan obat pereda batuk, antitutif, dapat menyebabkan penghentian sekresi berbahaya. Lalu
tetrasiklin HCl harus diberikan secara terpisah dengan interval minimal 2 jam. Peningkatan efek vasodilatasi dan aliran darah dengan gliserol trinitrat atau nitrogliserin. Lalu yang terakhir yaitu komposisinya, yaitu asetil cysteine. Kodikaf. Kodikaf diproduksi oleh PT Kimia Farma atau Farmasolindo dengan komposisi kodein dan fosfat dengan penyakit antitusif dan analgesik, di mana dosis antitusif sendiri untuk dewasa 10-20 mg tiap 4-6 jam, maksimal 60 mg per hari. Antitusif anak 6-12 tahun 5-10 mg tiap 4-6 jam, maksimal 60 mg per hari. Antitusif anak 2-6 tahun 1 mg per kilogram bobot per hari dalam dosis terbagi, maksimal 30 mg per hari. Analgesik dewasa 30-60 mg tiap 4-6 jam dan analgesik anak 0-5 mg per kilogram bobot per hari tiap 4-6 jam. Pemakaian obat biasanya dipakai sesudah makan. Kontraindikasi yang pertama, asma bronkial, yang kedua, emfisema paru, yang ketiga, trauma kepala, peningkatan TIK, yang keempat, alkoholik akut, dan yang kelima, pasca OP saluran empedu. Peringatan, pasien dengan infark miokard dan asma, hindari konsumsi minuman yang mengandung alkohol. Hindari penggunaan dosis berlebih karena dapat menyebabkan gangguan sistem hati, penyumbatan ginjal, penggunaan jangka lama, penggunaan jangka antitusif pada anak usia 2 tahun. Yang menyebabkan efek samping pertama, dapat menyebabkan ketergantungan obat. Yang kedua, muntah, mual. Yang ketiga, idiosinkrasi. Yang keempat, pusing. Yang kelima, konstipasi. Yang keenam, depresi pernafasan, terutama pada pasien dengan asma, depresi pada jantung, shock. Interaksi obat antidepresan lainnya, obat anestesi, tranquilizer, sedatif, hipnotik, alkohol, tranquilizer, terutama vanodiazin, bekerja secara antagonis terhadap efek analgetik dari agoni opiat. Dextromfetamin dapat menghambat efek analgesik dari agonis opiat. Jangan berikan bersama dengan MAOI dan dalam waktu 14 hari sesudah pemberian MAOI. Jadi itu aja guys penjelasan dari kelompok kami. Semoga bisa dipahami. Jangan lupa comment and bye. Okay.